saya memberi penjelasan. Saya dari 11 TKR 2. Saya akan menjelaskan komponen utama dan komponen bantu. Yang pertama, cover adalah penutup dan penyekat cutting. Yang kedua adalah head cover, adalah membentuk aliran, membentuk ruang bakar, tempat busi dan sirkulasi. Ketiga adalah lock cylinder, struktur utama dan membentuk ruang bakar. Empat adalah wadah pen, adalah wadah oli dan pelumasan dan pendinginan.